Karbi Film Society pen thom ke ba ke thom hawar Karbi dusun misal rong aja long pindeng sumpot raja kecepati mate fashion show pada ponje puthak pherang ke me kangni pai pai che thloni phai inkore hini ani langpher Karbi Film Society atuma hin pen Karbi chitang aklama long nonang ke leji ingdeng thom ke ba ke thom hawar Karbi dusun misal rong aja aparman langpher hawara long pindeng sumpot raja kecepati mate fashion show Kibi ponje puthak langpher Karbi Film Society bolong kamanjiaro akong chundang Mongol sing tisopen pherang keme kamni po Lasong si Miss Langpher surihni rengko rapho aningkan pharman Karbi anglong angkang pi atum setami nang chapate dun longji mate open for all pusi alame tumpen pangdak ponglu labangso ka chapati ponje long aron ke pathik pon atengki Okorjang mate unmarried nangji lapen arta ningkan krep hopen ingkoi rapho arta an atum ansi chupate dun long choji puta alamai tumpen pangdak pong Lasong si Miss Langpher ningkan surihini rengko rapho aparman nom e ke pathik pon lage ke chengsi tangka suri krep ho First runners up tangka suri cap second runners up tangka suri pho anparta Miss Photogenic, Best Costume, Best Fashion Icon, Best Walk Hey Hui Aphan Tami, Tangka Surihini An Anong A Batik Pon. Lapen registration fees abangke Haruner Kep Lasonsi Labangso Kachipati Long Amen Chathabdun at Api Audition Round Chipahaidun Atum Aphan Si Final Round Aphan Ingbai Pontu. Ning kahang abang piatum kachapati dunji ning hang pulote pini penamat si registration tami chengpon bomlo online lapen offline our site tami longpon ig offline pulote 9101172263 lapen 8133067402 mobile number long hubri igno ang tonalam kachini japhan bolong kamaji peni polion terang news fast Karbi anglong Jonel Karbi Youth Festival dak iltung molong komedi long ki bialong Miss Langpher kepado ponlong so sponsor abang piphan nilitum Karbi Film Society Langpher aropen choro rete une alangli sangpi sameli kropi rat cycle bang pi ko cinita hypo hektum alangli ke dak nilitum Langpher MSC a constituency long MSC lapen Karbi Anglong Autonomous Council long IEM sar mudram lek choro lang lipen nang kerap pen sipining Miss Langpher kacepate bangke padopon pola si alang lipan choro rete une lapen ke dak la media korte tum handame choro rete une lang litum pini kacup hapen iltum handak labang sopor nang cipidun pen news nang ke home report asi pachini ponji alam theke ardotulang lalo chuning abang ke only Langpherang kangang bongsi cepate dojot bangso pinding cepate bangke se pining abang ke Miss Langpher pu amen hot pen la Karbi Anglong awai kang angbong nutin bang pi dame cepate dunglong je awar sai pipon lo lapen ke labangso cepate long nong e utame dak niltum dak banner long tame doiglo labangso nong e pa jeri ka angton sponsored iltum sameli propi alang lipan chororeune asike chengsia nong e bangke 15,000 adun thua nong e first runners up labangke 10,000 lapen ke third anong e labangke 5,000 lapen dutulang ladak nilta panchini e hok pet ke fashion beauty contest along go pipitong anong edone la songbong ke kithik pon dutulang la hok pu individual prize putapu same ladak do Miss Photogenic ta ho best costume ta ho best fashion icon ta ho lason sonthom do labangke asontin long tame dotlang best work puta dulang sonthom la bong situlo asi sonthomang bong pen asontin long tame suri ni atangka nong ipa do ponlo la penke la
So kacepati long si registration form bang free lo, laban registration fee bang NG, la so registration fee bang ke nilitum KFS lang per zona committee pen pathik pon ke tangka rupees 800. La so registration fee yang apa nilitum dak ing deng hini putong pomas de hini around doji. First around bang ke audition round, mane all Karbi Anglong cepate bang phi bang tu uita hai la si niltum bang ke audition round bang di ponang kok lo, ben audition round kibi ponji la bang ke adet hot pon lo 26 September 28 penatil tum Jonel Festival along tinta jengpon po, la si la bang so prang si 26 September pen la audition round bang ke jengpon po. Ladak audition round judet pulote itum dak kang wai pondoji ta aphai lang ponsi bang ko ana phai si dak audition nang pidun ma ladak lang ponsi nil tum bang final round long ko an ma ke ponji hala bang ke hadak si nil tum pathik ponik he pon po non mat ke nil tum pathik pon dekhe je ken